COVID-19 na kiso non puan ta somendar adang long kiso phai nang bat bom lang. Bang pharo isira thokya prasir kap Guwahati Lokacharli Osumara tomaphan Karbenglong Autonomous Council bus pen kewan. Det piadang lockdown aporahut MP Horen Singh Be umrangso kahumridam. Kardam pini prime time bertalong penili sami jilihan sepi non bertang tonpen arjik tha. Somendar adang long kache thangplup coronavirus mate COVID-19 na ke sover kapavir japan pura adet tinalong ta lockdown paruponlo. Sita ke sover ke virgically si ke so phayabang arnibang sinang bathu bomlang. Labangso COVID-19 na ke sopan kache pajak ponjia phanpura somendar adang adet tinalong ta lockdown paruponlo. Bonta langdamlo pulote pini arnian ta COVID-19 abor akiso phayabang ke nang badbom se thekpanlong bomlang. Langdamlo pulote somendar adangalong COVID-19 akiso abor ke longabang aphai pini an lakeng koira nar kebra suri troxer kebra ser kebra pharo nar kebra thong keban plengtanglo. Bangsong bong pen keso ke me aphai lak nar kebra suri inkoira hinira pharo trogra bang troxer kebra trokatum keso pen me ponlo. Lapen lakni rasuri ke thamra bang plikya prapliatum bang soke sopen apran damnanglo. Lapu bharat adera long sitame lockdown biko aphita arnibang COVID-19 na ke soke long aphainang ke bad bamajok non an bang suri inkoira throgra bang pharo sirkebra kretroxian ke soke long aphai plengtanglo. La soang bong pen bang suri phora pharo sirkebra krepliatum ke sopen mi ponlo. Lapen bang pharo nar kebra inkoira throgatum ke sopen apran damnanglo. News Desk Report, Karbenglong Live. Det piadang lockdown ahot Assam angkangar lokaching thang lokatumaphan amithang ahemarira long nang kapale jipura Assam Sarkar ahin pen nithoma pharman Assam angkang kapacheleng japhan ingpuponlo. Assam along kaching thang lokatumaphan Assam angkangar lo nithom kangpu ahot hem nang pachele et nang jipu Karbenglong Autonomous Council Chief Executive Member Toliram Ronghang kapen khatpora tengpen Pini Greater Guwahati Karbi Student Association lapan Karbi Welfare Society klembang photum cherap se methang hem kache damlong japhan bas hompho an Guwahati along paledamlo. Guwahati along kapaledam ahum tinalong bang thongkya prapho lapen ihum along bang inkoy raser kepan kache thap japhan hukum biponlo. Hukum ki bipona tengpen bangsi kado kawe bang pharo isira troxer kepra ser kepan Karbenglong lapen West Karbenglong angkangarlo Diphu Hamran Kheroni Wothat langso Dongka Kheroni Bokajan Kaziranga lapen kapre kadim kedo tomaphan methang along rialong nangpale chelelong lo. Halapu lapu sona sai kedeng ajok Karbenglong Autonomous Council CM Ronghang aphan GGKSA lapen KWS klembang ahin pen kachoro pajer pon pusi GGKSA mai phu birtoning jai pen Karbenglong life asa hemalong birtanang pale. Phongni det piadang kangkir ni krehini ke plengarni MP Horen Singh Be ahin pen umrongso humridam se lockdown ke do bomahot kopuson pen si mesen pen kapadam jima bangso puthak chingki chethanam ka humridam mahot Gorampani constituency angkangar lo ke do kado kawe long inkoy rathok polling station aphan ke batahini aparman sang han lapen jangthunang kapel le thuji aphan MP Horen Singh Be pen lamchak chipitekang Bangso kahumrida mahot armugi ong kaching room tedji kedo aja kachibi mate social distancing lapen kenang sora saipen anpar ke methanga hemalong kachido veje phansi radaphan thantekang halapu umrong sopen angtan kedo tumaphan prabjen pen hem kachewan serak japhan lapen kang thumdam ji aphan bangke gare thik pidun popusi radaphan MP Horen Singh Be pen thantekang umrong sopen Linson Ronghang Karbenglong Live. West Karbenglong ahempi hamren rong sopi angkangalong armu aphai nangke bad bomajok ningkan flikep phokep so sepen radaphan ki pibom PHE alang non ke radaphan pachitang un etanglo pirthe thakke rengnang je phan ke nang sotnai lake mesen ki jona lang ki pipon hello
Pinpur me Hamren PHE asai kampen kiram tang ningkan plikep phokep sosia prang pen Hamren angkang tiara dapan kapanong PHE alang angkro selam ponsi dor phlobalang ke pajun long je avar sai padolo. Bonta Hamren rong sopia longta armu phainang ke bad bom majok non ke do bom alang angkro penabangke Hamren ara dapan lang padoro ni det se thekpon nonglo. La sojok rong sopia long amata long choralang lang he lang se kijun phanta lang sok nang koklo. Rong sopi pu boy phitka inglong ar logason bensi lang he lang jeng alang se junang bomlo. La si Hamren arong sopia phanta isi thetan mate Greater Water Supply Scheme kimi prabjen pen ing pupon thuason te messenji. Sopin ni bang kai sakai la son pinak lo jo ani bang lagi piwer pole dat ani sipian ani sipipi la son ti dak bang ke ciman dat lo masih lang ke sopin ni ta hopen ki jona lang ta dore dat tek lo ring anti ni tiung ki som na ko ring ka hello bang ke ni tong ini ada kilometer bang ke dokok ta haila ama sini tu bang ke lang bang ke sak bang ke tidung pinak lo la dak bang ke an alang totally pipi dat totally hopen ke 20 minit 15 minit ba pi munai ta adha घंटा lang si pichot ahot pen ke arni siang bong pen minute crep ho ingkoi an si lang pichot ajok dong arlok alang si sarbimar oso chibukra tum pen lang ke songnang lason do koklo ani bang ta konta kon an lo lang pi pi si pe sipi ani sipi ko son lon tan tum la ka chutun ka chodang ai hui ani bang ke kon an lo ka chu som tu ka ring si som tu na ring si som tu na ko ti la di Lasinon ke do bom karbeng long autonomous council kachari atum Hamren ara da phan matha ra ke dor phlop alang kipi ponje phanse rat pen kachoning ripado Hamren pen Daniel inghi karbeng long live Pini prime time ke lapon sekang tonik lo do mithakmi kardom